Di pa nagtultuloy na damdamag dito'y press score. Saan nga pa nagbumbungan ti makairason no apay nga naipaigit ti may isang spinner dolphin, itiigit ti kabaybayan ti barangay Salapasap, Kabugao, Ilocos Sur. Dahil ito ti pinasinggadan ti hepe ti PNP Kabugao. Hindi mo yung report ti press score, Lerly Bunag. Linawagan iti Chief of Police iti Ilia, Kabugao, Ilocos Sur, Police Chief Inspector William Nerona, nga saan nga panagbungbungan iti makarason no apay anay paigid iti maysa nga spinner dolphin iti igid kabaybayan ti barangay Salapasap, Kabugao, Ilocos Sur. At daan-an anayan daytoy, iso nga simmanglad tabaka kanuna ulaw. Normal kadag iti animales iti kabaybayan ti agpaigid no adda sakit da. Malamang nga naulaw, namot ibaga iti ibaga no anya ti rason na nga talaga no nabungbungan no haan tati kunada met nagiti dolphin ngamin no adda sakit da agpaigid da DJ bye mo kiti apan DJ da nga aginana kunada according to Dr. Melvin kini dito ya PO1 Darwin Salarson tayo so dagaro tinagadal iti cause na dagiti mga anti underwater explosion ano matamaan no kwa. Pinasingkadan pa imet daytoy ni PO2 Darwin Salarzon nga may sa nga PNP personnel iti Ilocos Sur nga napanag-seminar iti underwater explosive. Sekundi ko niya ma'am. Kitam dyan ti bagbagada nga spinal cord na. Bilang ka ti talo, makitam dyan ka na di jay. Ti spinal cord na. So dyan ti kosti mabungbungan. Kundi daduma, dyan nagunig na maburbur. Kundi dyan bagbagada nga nung ako dayay yan ti balon na ko ma bumusog dayay so ti ko na dayay ti so, kos na mamati ka kadi nga dati dolphin nga nakita tayo ti igid ka baybay di Domingo kat nabungbungan siya han ko dayay kasi mostly nga talaga dagiti dolphin ket agpaigid na ko no ada marinada nga sakit da so nya ti rason nga ta sir dati mabaling nga ta siguro nga da sakit na so nga may naipa ko jay bagay na ti igid ti ka baybay. Maipalagip nga nagpaigid dayto battle no spinner mamal when no spinner dolphin idibigat iti Domingo Disyembre 2 ket nakita iti maysa amanagan LPG Submarine Mannalon kabayatan iti panagawid na kumasadya sa Lapasap, Kabugao. At daan 7 feet 2 inches ken diametro nga 35 polgada iti kaadidtog ti dolphin. Insigida metlaeng nga naipatalaw ti dolphin kalpasan nga naagasan daytoy. Lerly Bunag, Core TV News. Bimaba di presyo di petroleum products na pindasadamag da ito isang laing nga di probinsya no di gati interamente nga Pilipinas. Tinaport di press corps Mark Reyulicio. Adu iti agririri, gapo iti mamitlo adara sa panagpangato ti presyo ti krodo ken gasolina dito'y pagilian a Pilipinas. Ngem iti daytoy ngaldaw, Disyembre 4, naaramid ti rollback wenno panagpababa ti presyo dagitoy kadagiti gasoline stations dito'y probinsya nga Ilocos Sur kas iti Shell gasoline station. Agpababa ti presyo ti gasolina, manipod 60 sentimos aging 80 sentimos kada litro. Kabayatan na ti crudo wenno diesel, ket 5 sentimos aging 15 sentimos kada litro ti pinagbabaan na. Palay di pinagrulbak yung gasolina, napitasan mo agrulbak siya, no? Kaya di lalakay di konti gasolina. Kung siya, mapigtara siya, na di kami na nga ti gasolina, nadala siyang rebus, no pa. Iti agdama, magatang ti diesel ti 45.80 pesos kada litro, unleaded gas 53.49 pesos kada litro, ken iti regular gasoline a 55.44 pesos kada litro. Iti sabali a bangir, saan laing a presyo ti gasolina ken crudo tinagpababa, no diket iti LPG wenno liquefied petroleum gas, particular iti brand Asulane. Magatang daytoyan iti 859 pesos kada tangke, kumpara iti dati a presyo na a 877 pesos. Mark Reyulicio, Core TV News. Iti daytoy abulan manamna mga adu ti turista ken tattao nga aglanglangalang kadagiti establishmento. Ket seknan daytoy adu met dagiti agpalpalimus ket daytoy ti parparit ti PNP Vigan. Apay nga ta. Hinda mo yung report ti press corps Lerly Bunag. Iti isasangbay ti Paskwa saan nga may libak nga nabuslon dagiti kwarta nga adda iti bulsa ti tattao. Adu dagiti mapan ag shopping, rumwar mapan mangan ken agpasyar. Gapo iti daytoy gundaway met dagiti umili nga awanan tapno agpasyar. Agdawat iti tulong babaen iti panagpalimos.
Sagon iti Chief of Police iti Ciudad Avigan, saan nga nasaya at daytoy ken maiparit. Ngem narigat met nga paksyaten dagitoy taawan met iti kaso wenno anyaman aligal nga addang uray pan nakaipupok dagiti agpalamaket saan nga rumbeng. Pan nakipatanglaeng iti nasaya at ken umiso nga aramidan dagiti pan nakabagiti linteg. Bali refer mi daytay iti social welfare dijay agpalpalamang amin ket may nga national law dijay talaga bawal. Idi pay lain bawal nga talaga dayta ni sunga ditibigan ket i-discourage da digitay sumrek nga agpalpalamang. Ngam digitay ket katungtong tayo nga na siya tatno anda nga sumrek tibigan tatno agpalamalaeng ngam so nalaeng nga kadalatamot digitay natangken to ulo datay so daytay ti pangnamnamaan damot nga kasla livelihood dan. Lalo ta oray siya ken nakaranak ti may isang aginay jay nga dumawdawat ti kasla limos apay nga dati kayo bigan mga glimlimos kunak taga magsinggalak awan nga binti trabaho masapul ti anak ko iti pinagbasa na ko na. Mainaigmet iti panagkarulingan awan iti ordinansa ti nasaong nga syudad. Maipanggep iti panagipagelken panagpermit dagitoy agkaruling. Iso nga nawaya dagiti makipaskwa. Bali ti dadto mga min nga ilili uno iti adda iti barangay nga ipalubos na lang ti pinagkarulingan no December 16. No kita umot ngamin no December 1 kat dagkarulingan kakasimot ati kita mangmangged no padalain karulingan. Lalo tadamo di kita organize iti grupo nga umayag karuling, group of 20 sa danto divided by 4, 5-5-5 tapos pagsasarnuenda nga apan karulingan di may isa nga tao. Siyempre mabugbog met iti kasla ited na nga pamaskwa di tao. Ngam awamot nga min iti mangibaw-bawal nga ordinansa nga bawal iti agkaruling tata tabi ni require ni ket awan mo na tayo maglaan. Derhibunag Core TV News. Iti beneg ti ayayam. May samanan nga pamadayaw tinaawat ti MVP ti NBA ani LeBron James. Dayto ti Sports Illustrated Sportsman of the Year. Kapo dayto ti composure ni LeBron babaen ti panagayayam na ti basketball. Iti sabali nga bangir iti yung talgyapan ti scoreboard. Kagayem kan kakapsat, dahil ti pakabuklan dagiti damag ka nasagap dagiti naligtag. Akameng ti Core TV News Team iti dahil aldaw iti Martes. No da suwestyon no reaksyon nyo. Bisitahin lang ti website ti Core TV, www.stayingcenter.com. Pabalita kami met kay like ni Facebook, www.facebook.com/Core TV10. When now follow us on Twitter, www.twitter.com/Core TV10. The press core kat mabuyat ito Core TV can simulcast over 99.7 Core FM. Isentro mo. Tandaanan, 21 days lying in, Pasko na po. To'y pagayam yon nagipagamag. Edi Calizo. Jingle bells swing and jingle bells